Марша да шуга, мехкахой! Эфире «АргӀанара дагадовла вай» яха программа я, шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан оаха дувца лаьрхӀа дош да вай цӀен юкъе отташ дола чоалхане хьалаш. Къайле яц, каст-каста хьахоза вайна керда хьахинна дезал бийхаб аьнна. Из дезал бухаш хийлечар уйла ец дукхагӀа долча даькъе, цу хьахиннача берашта дукхагӀа из Ӏоткъам хулилга. ТӀехьленна уйла ца еш, цхьацца йола моттигашка сиха бале, хьавӀаштӀехьадоалаш дола хӀама да из. Цу хьакъехьа вай къамаьл де студе оаха хьабийхаб вай лерхӀаме боккхагӀбараш, иштта кегийгӀбараш, царна юкъе хьехархой ба, психологаш оалаш бола говзанчаш ба. Вай программа дӀайолаялехь, эггара хьалха дийшача сага дала ловра сона из дош. Дина оагӀорахьа каст-каста оаха программе керда доах из, дезал бухар, цу юкъе долаш дола хӀамаш оттар, из мел чоалхане хӀама да, мел дала ца дезаш дола хӀама да, Ӏа из юха кердадаккха ловра сона. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате хилда вай. Дала иманагахьа, беркатагахьа совдоахалда вай. Со Яндкъонги Бахьаудин ва, ина Малгобекски муниципальни районера ва со. ТӀаккха вай белгалдоахаш дола хӀама, Аьсет, вай даим вай деркал де дезаш, укх тӀехьа-тӀехьа эттача замангахьа даим сов дукха из дожарагӀа, сов дукха из даьржа хиларагӀа, цунах вайна хӀара Даьла дийнахьа цу хӀамаца вай духьал детташ моттиг я. ДӀа вайна зоахалол хьахулача хана, «كل آدم يوجد حواء», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀара зӀамсага ший лаха езаш йола фусам-нана хьакораергья цунна, ший фусам-нана хьалохаргья цо. Амма бакъда из саг хьайоалае Ӏохайша баьнначул тӀехьагӀа, из бахаргахьа цхьацца, масса волаш вола саг цхьа дина тӀехьа дӀа а латташ, Дала, Пайхамара яхача хӀама тӀехьа дӀалатташ хилча-м, цу шинна юкъе барт хул, цу шинна юкъе цхьаккха хӀама шарш дезаш дар цига чу. Дика дӀадодаш дар из. Амма бакъда цхьацца хӀама юкъе а даьле, цхьацца кхалсаг оагӀорахьа доал, зӀамсаг оагӀорахьа хӀама галдоал, кӀезига юхамаччахьа даьле, цу хӀаман тӀехьа дӀадода из. Даьла салам хилда Даьла Элчано йоах, АллахӀа эггара ца дезаш, АллахӀа могадаь дале а, мегаш дале а, хӀаьта АллахӀа эггара ца дезаш долча хӀамаех да йоах тӀалакъ, саг йитар, марсесаг къастар. Из марсесаг бахаш йолча замангахьа, марсесаг бахаш йолча замангахьа, цхьацца юкъе хӀама эттангехьа, хӀанз со вале, кхыволча саг вале, дийша саг вале, дӀавахачул тӀехьагӀа хӀанз оаха даим оалаш дола хӀама малагӀа да, цу зӀамсагага мах беча хана оалаш дола хӀама да-кх, хьажал хьанехк. Е хьайоалаеш йолча фусам-нана, 20 шера, 25 шера, 23 шера наьха цӀагӀа яхай хьона ер. Кхыйола среда обитания хиннай хьона, кхыйолаш дола вахар хиннад хьона. Тахан Ӏа цхьан дийнахьа хьа а йоалаяь, сона иштта саг еза Ӏа аларгӀа, да, компьютер яц хьона программировать деш йола. Даьла салам хилда Даьла Элчано ший хьадисагахьа аьннад, из Хьава, Адама сесаг Хьава хьакхоллар пӀенда хиннад шоана, аьннад. Нагахьа санна из сатта болаш тайпа Ӏа из бите, сатта бола чакхбаргба шоана из, аьннад. Нагахьа санна сразу же хьо из нийсбе отте, каглургба шоана из, аьннад. ТӀаккха хьажал, укх 25 шера кхыдолча цӀагӀа яхай хьона е кхалсаг. Укх 25 шера хьайна езаш тайпа саг хьо хьае воале, цу хӀаманца даим цу кхалсагаца къахьега деза хьона. СаӀад-молла яхаш хиннав-кх ПатнегӀан. Цо оалар йоахар, даим оал, цо оалаш дола хӀама дар йоахар, хьоалчагӀа дай метташка дӀавахача тӀехьа. Хьажал, оалар йоахар, е хьаенаш йола сагаца хьалхарча шера несал онца дӀалоаттаделаш, аьле. Цул тӀехьа несал о хьалоаттаргда шоана, аьле. Из саг Ӏа хьаерга хьежжа хьахул из кхалсаг. Амма бакъда дӀа юха хӀама юхамаччахьа ма даьлингехьа, из саг йита ма йитингехьа, валлахӀи, доацаш долаш да цхьа кӀезига кепигаш дувцаш, дӀа сона ер хьаденна дацар, дӀа дар хьаденна дацар яхаш моттиг нийслу. ХӀанз дӀа дукха моттигаш я, хӀанз тхо хьалдоагӀача наькъа тӀа дувцаш даьхад тхо из хьа. Марсесаг къаьстад, марсесаг Даьла кхелхина къаьстачул тӀехьагӀа цига дукха долаш долча хьалехьа из лазар, Ӏоткъам цу дезала хул из. Дазо шийгахьа дӀаозабеш, нанас шийгахьа озабеш, цунах чӀоагӀа юхамаччахьа даьле хул из. ТӀаккха е да из бер шийна хьадаккха гӀерт, нана шийна бер дӀадаккха гӀерт, амма бакъда цу берий йолаш йола, эрсий аьлча, воспитание, цун тарбиятаца бала болаш, Даьллахь, е саг хьахила валар аьнна, дукха теркалдеш моттиг яц цхьа. ШоллагӀа, Аьсет, са цхьаькха фу белгалдаккха безам бар аьнна, хьажал вай, ну, массанахьа латташ ма дий вай хӀанз, даьржа да-кх вай, массанахьа равноправие я вай, массанахьа еций, маӀа нах, кхалнах ца Ӏаш ба яхаш ба. Амма бакъда Дала Къуръан чу йоах: «الرجال قوامون على النساء». Дала маӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб шоана, йоах. Из фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, зӀамига йолча хана из йиӀиг даь Ӏуналла кӀал я из, Да веце, воша Ӏуналкъал я из, даь-даь Ӏуналкъал я из, йоккха маьре яхача тӀа маьре Ӏуналкъал я из. Наьха санна цу дӀадаьнначул тӀехьагӀа цхьа маӀа сага тӀаотташ я из. Эггара аттагӀа дола саг, кхалсаг маьре яха эттача, да вий хьона аьле, да лох вай, лохаций? Да лох, воша лох. ТӀаккха цу кхалсага кхета деза, ше дӀайодача хана, да, ше дӀайодаш йола моттиг ший маьре йодарг ха деза цунна, ший курорте ца йодаш, маьре йодарг ха деза кхалсага. ЦаӀ. ШоллагӀа латта дӀайига волча зӀамсага ха деза, ше хьайоалаяь йола кхалсаг, из Дала сий даь, Дала лерхӀам баь, Дала цу кхалсага гӀолла, Дала дукха беркат чуделла, из саг хьайоалаярг. Дала Къуръан чу йоах, цхьайола заман чухь мишта хул йоах шо хӀама. Шоана цхьа хӀама е дика да аьнна хеташ хул шоана йоах, амма бакъда Дала цунгахьа, наоборот, из шоана зийна долаш хул. И наоборот шоана зийна долаш хеташ хул йоах: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Шоана цхьадола хӀама дика хеташ хул йоах, Дала из шоана вони оттаду шоана йоах. ХӀанз масала саг, кхалсаг йоалаяь вахача хана, цун сайна дукха нийсъеннай, Эсет, из моттигаш, хьавоагӀа саг, со йита воалл саг. Ай, ма йита, Ӏе, те, сабар де, кӀезига сатоха аьлча, а, со Ӏергволаш вац. Ай, ма Ӏелахь, ма йиталахь аьнна, дӀавода из хьогара, дӀа а вахе, йита-йита дӀавода. ТӀаккха цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа цу дезалхо ва цу кхалсаго. Ай, хӀанз-м юхайоалае воаллар со из, дезалхо вай везар сона. Ай, ну, хӀанз тхьовра хьога дӀааьннача хана, цу дезалхо хургва хьона, сабар де, сатоха аьннача хана, цу дехьа аьннадар хьона дӀааьлча, уже цу тӀа дӀадаьнна хул из. Ер из моттиг бусалба динагахьа чӀоагӀа важный моттиг я, каст-каста вай ювца езаш моттиг я, е лерхӀаме моттиг хиларга хьежжа, вай даим хӀанз укх замангахьа чӀоагӀа е сов дукха даьржа хиларгахьа, вай массанена теркам тӀа а лаьца белгалдала дезаш моттиг я, Дала иманагахьа совдоахалда. Баркал. Даьла раьза хилва хьона. ХӀанз дийшача саго хьабелгал ма дарий, е ийрча гӀулакх вайна юкъе даьржад аьнна, цу хьакъехьа вай Ӏаьдала болхлоша кердадаьккхадар тхона. ХӀанз вай дӀалаьрхӀача, цар хьаяхачох, из таьрахь чӀоагӀа унзара таьрахь да. Таханарча дийнахьа 300 дезал вӀашагӀкъаьстаб йоах. Уж вай ЗАГС оалача метте дӀаязбаь, хьагучабаьннараш ба. ТӀаккха вайна ма хой, вай ЗАГСе дӀа ца долхаш, цу тайпара мах банза моттигаш ма йий. ХӀаьта цар юха цу ЗАГС болхлоша хьаяхачох, хӀара пхелагӀа дезал вӀашагӀкъасташ ба йоах. ГӀалгӀай мехка хьахеташ цу тайпара унзара таьрахь хьалха дӀаяхача замах цӀаккха хиннадац аьнна хет сона, шо боккхагӀчарна хӀаьта дикагӀа ховргда ма дий из. Тахан е укх чура вай болх дӀаболабалехь, оаха арахьа вай мехкахошца баьбар болх. Укх дешах царна фу хет? ХӀанз режиссёра пурамица ладувгӀаргда-кх вай, вай мехкахошка. Хьал цӀен юкъе барт лорабе безар малав, из бохабер малав аьнна дар? Хоза хаттар да из. Вай дай хана денз латташ дола хаттар да, цӀен юкъе барт лелабе безар. Сога хаьттача, эггара хьалха из дола хӀама вай, сога хаьттача, нана я аьнна хет сона, цӀен нана. Тахан лоадам боаца хӀама, цӀен юкъе барт эгӀаргбола хӀама, из нанас, из да чувалехьа, белгалдаьккхе, цу берашка, дезалашка, ший дезалга, хьал ер иштта хила йиш яц хьона, ер иштта де йиш яц хьона, из тахан, из цу цӀагӀара барт чӀоагӀбер, из ший цӀагӀа латташ дола гӀулакх, хьал мишта леладе дезар хар, сога хаьттача, цӀен нана я аьнна хет сона. ЧӀоагӀа сиха бохабе йиш я цӀен нанас ший эгӀазъяхача минуте. ХӀаьта деррига доал, деррига гӀулакх даьга хилча нийса хетар сона. Барт боацачара беркат дӀадода оал, барт лорабе безар, сога хаьттача, массо ва, массо дезалхо. ЦӀен да волга ха а ховш, цӀен нанас цун оагӀув хьалоацаш, моллагӀа долча хӀаман, дезала доал де а деш, дас ший доал деш, де дезаш дола, нанас ший доал деш, барт болаш уж хуле, сабар долаш уж хуле, барт хургба. ЦӀен юкъе барт бохабер а, из барт бер а, цу юкъе, дезала юкъе массаза иман, ислам хьалхадоаккхар эггара хьалха дакъа дӀалоацаш я нана, хӀана аьлча, из бер дунен чу даьннача дийнахьа денз цунца мотт лебер а, из бер хьалкхебер а, хьалкхедер а, хьалхара гӀа баккха из бер Ӏомадер а нана я. ДукхагӀа йола ха цу бераца йоаккхар нана я. Да-нана долаш санна хет сона, хӀана аьлча, цар барт хуле, из теркам беш хуле бераш, цар барт хилар, барт хулаш санна хет сона. ЦӀен юкъера барт лорабе безар да, нана болаш санна хет сона. Цу даь-наьна барт ца хуле, тӀаккха болх цӀен юкъера безам а, барт деррига дӀадоал цу юкъера тӀаккха. ХӀанз арахьа дӀаязбаьча вай мехкахошта оаха денна хинна хаттар шоана лургдар аз укх чу хьагулденна дагӀараш. Шуга хаьттача, малув цӀен юкъе барт лорабе безар, из лелабе безар? بسم الله الرحمن الرحيم. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай, беркате хилда. Болх Дала беркате болба вай. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа долда. Со Лом-Ӏаьла яхаш ва, МагӀалбикера ва, Йовло ва. ХӀанз Ӏа деннача хаттара жоп: да ва барт лелабе безар. ТӀаккха дас дехьа барт лелабой, цӀен юкъе барт хул, да-нана дукха хьалба леладе деза, да-нана да из. Цу даь-наьнага хьежжа дезал хул. Иштта тӀаккха хӀанз аз фу дар аьлча, саг ехаш а, йоалаеш а, дукхаза нийсвеннав со ваха, зоахалол ваха везаш а, иштта моттигаш дийсаний. ХӀанз кегий нах а, мехкарий а, оамал тӀа шоай тайпара сихо оамал я. ТӀаккха дена из вӀашагӀкхетар дена чӀоагӀа, алай-алай фу даьд? Иштта из йоалаенна цӀег ма вац со. Боккъала хьажа сона орцагӀвала дена. Хьаде сона йиш воша, боккъала аьле, йиш воша хьадайта, хьадайташ тӀа де фу хиннад хӀанз? Декъон езац сона. Фу хиннад хӀанз? КӀордаьй сона, езац сона. ТӀаккха иштта хӀама да хӀанз аз фу дар, кегийча нахага, мехкарий аз фу дар аьлча, мехкарий сабарца хила беза. Дала доха дийша де. ТӀаккха дена кегий нах сабарца хила беза. Телефонаш яха хӀамаш я вай дена. Цар чӀоагӀа дукха де вай керда вӀашагӀкхета дезал бий хӀанз, марсица вӀашагӀкхета кегий нах. ЧӀоагӀа дукха дена моттигаш нийсъеннай цу телефоно дена семья йохаеш. ТӀаккха телефон дӀаеттарца, хьаеттарца. ТӀаккха дена цӀагӀара даьш дена нийслу, телефон дӀаяьккхача дена. Хьаайя, цхьаькха хьалу дас-нанас. Цу даьшта адар бокъал дена. Вай даьша яхар цаӀ маьре яхача хила веза мар, цаӀ цӀагӀа хила веза яхар. ТӀаккха дена шиъ ца хуле, тхьовра хьаденача тайпара вай ца хуле, мехкарий дена сиха ба, оамала, тӀаккха фуд, со эггара яц, со дена чулатта дена яц. Аьле, иштта де хул дена. Аз яйта яц оал саг де, Дала йоахийя. Хьай наха енай хьо. Сага да цӀа хьайна хьадежар хьайна дуӀа, хьай цӀен-даьна дуӀа. Цу цӀен-дас де фу деза, фусам-наьна къахеташ хила веза, дог лозаш хила веза. Фусам-нана хила еза, ший маьра сий деш хила еза. Цу маьра сий доаккхар фусам-нане, сий доадар фусам-нане. Дала барт цхьа болба вай. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Дала нийсача новкъа даха. Иштта хӀанз моттиг нийслой Дала ший. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз къамаьл дечар, аз дӀаязбаьчар дукхагӀа долаш даькъе, из барт чӀоагӀа бе безар, барт лелабе безар да-нана да аьле оал. ТӀаккха хала хете, цхьацца моттигаш нийслу-кх вайна тӀехьарча хана. Ер са воӀо аз яхар дам дац, воӀ хул 18 шу даьнна. Иштта нанас оал, акхар лам дувгӀац аьнна. ТӀаккха цу тайпара дезал вайна юкъе хилар, из хӀана бехк ба хьогӀ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Со сельский поселение Икажур, общественный совет ва Хидрнаькъан Бекхан. Бехк массане ба, гаргара мел волча сага ба, даь-наьна ба эггара хьалха. Уж бохаргбоацаш дола хӀама, сайна хетар да, из дика хургдолаш дола хӀама, сайна хетача тайпара ма алалда мичад сона из. Сона фу хет аьнна аьлча, хӀанз дукха наха жеха моттигаш юха тоае гӀерташ, цу юкъе лелаш, тхона хьахозаш дола хӀамаш мишта хул аьнна аьлча, аз ма йоалае аьнна доллаш а йоалаеш со воӀ я саг аьле цу нанас. Тхьовра вай ладийгӀача цу кхалнаха даь къамаьл массане а, нана хьалха ма йоахарий цар, Даьла хьалха нана йоахар цар. Цу нанага чӀоагӀа дукха хӀама роль играть ду цига. Дукха хӀама. Цу нанас фу де деза аьнна сона хет аьнна аьлча, цхьа доккха эхь тӀакхоачаш долаш, хӀама долаш, из саг еце, из хьайоалаеш йола саг, цу воӀа из дукха езаш яле, цунна из езаш яле, шоайла из безаш бале, интернета чу хул байза боацаш, вешта бовза болаш, гаргара нах тӀехье декъала хургйолаш, беркате хургйолаш, тӀехье наьха болаш нах уж бале, ший орцагӀ яьнна, из гаргало хьае хьажа езаш, шийна из езац яхаш, юха ца гӀерташ. Из нагахьа санна шоайла беза безаш, уж вӀашагӀкхийтача дика бахаргбар уж. Хьаена яьнначул тӀехьагӀа, зӀамига хӀама йоахий из, 18 шу даьнна йолаш саг хьаена цунгара. Ше 60 шу даьнна йолча саго ший дар мо хьаькъал долаш, из дӀанийсъе, из дӀаоттае, аз леладер, аз дерригаш де деза Ӏа яхаш, цун низ ца беш. Ший йоӀ из хилча, ший аддар мара цунга дӀа ца оалаш. Цо из болх лелабой, из болх бохаргбац аьнна хет сона. Даьна ха а ца ховш дукха хӀама хул. ТӀаккха дага фу, даьга мича хана кхоач аьнна аьлча, цу нанас дийца, дийца, даь я вай нус иштта я, даь яр, укхо ер даьдар. Ший йоӀо даьр ца дувцаш, иштта цо мел дувцача хана, укх даьна ший сесаг, еза кхелла я-кх из, цига йиш метташка, кӀеззига Ӏехалу из да. Даь, укх фусам-нанас яхар бакъ хургдолаш да, аьле. Из фусам-да хьажа веза, цу ший цӀен-нанас дувцаш дола къамаьл цӀена да, бакъ да, харц да. Харц къамаьл дале, ший цӀен-нана соцае денал хила деза цун, воӀ соцаве денал хила деза. Харцваьнна волаш вола воӀ даьна мара соцалургвац, даьна тайпарча наха орстагӀа а баьнна. Харцваьнна, доацаш долча бахьанах саг геттахеташ вола саг кӀезига човхаве везаш хул. Баркал, Даьла раьза хилва. Нах бахача цхьацца халонаш нийслу, цхьацца чоалхане дерзаш долаш хаттараш отт, зӀамсаг оагӀора бехк болаш, кхалсаг оагӀора бехк болаш. ХӀаьта уж дӀанийсбе безар, цхьа нийсача наькъа баха безар хьахеташ боккхагӀбараш ба аьнна хет сона. Хала хетий, цхьацца моттигаш хул-кх, къаьстта ноаноша дезал бохабеш, царна юкъе цатоам баргбар, хьаметта хьаоттадеш, хӀана аьлча, йоагӀача хана ший пурмийца доацаш тхьовра укхаза белгал ма дарра, телефонашца, интернеташца йовзар хилара, уж атта вӀашагӀкхетар хилара бахьан долаш, ший раьза ца хилара духьаленаш йоахаш. ХӀаьта уж мо дола, уж хьачуенай алалехь, цу тайпара хӀамаш цо леладеш хилча, дезал бохабалга къайле яц-кх цхьаннена. Вай къамаьл дӀахо хьож, цу хьакъехьа вай мехкахошта фу хет хьожаш ладувгӀаргда-кх вай. Са дезал бохара тахан малагӀа бахьанаш да аттара? Тахан дукха дезал чу йохаш латт вайна, хӀана аьлча, хьалха хиннаш болаш бола маӀанех лерхӀам таханарча дийнахьа кӀезига болаш санна хет сона. Кхалнаьха гӀулакх хӀанз дукха дӀа-хьа оаш ладийгӀача, боккхийча нахага ладийгӀача, массане цхьана багарлуш санна цар хьаювцаш, цар хьадувцаш дола бахьан да, кхалнаьха низ лакхлуш латт, фу бахьан долаш латт из. ДукхагӀча даькъе из ала йиш я, кхалнах дукхагӀа балха хиларах, корта мукъаш хиларах дукхагӀа. Из бахьан долаш, ирча хӀама да из гӀалгӀашта юкъе нийслуш даттар. ХӀаьта дукха дезал къасташ латт вайна. Дезал бохар бахьан да, сой-сой ер-ер деш ва, хьой-хьой ер деш вац аьнна, цар шоайла цхьан барт ца бер. Хьажал, аз ер деча хана Ӏа ер де, Ӏа ер деча хана ер де, кхыдар деш хулий, цо шоайла, цар новкъостал дой, шоайла, цар фу йоах кхеташ уж хулий. Массахана цхьан хьехама тӀа уж хулий, тӀаккха барт бохаргбоацаш санна хет сона, дезал бохаргбоацаш санна. А из бохар бахьан да цар шоайла ла ца дувгӀар, шоайла фу эш ца хьажар, шоайла лоархӀам цар ца бер. Тха дас оалаш дар, вай цӀен тӀара цӀаккха еха кхалсаг чуена яц шоана, из хӀама чӀоагӀа лораде деза шоана, аьле. Из хӀара тайпан, хӀара цӀен сога хаьттача, из хӀама де йиш яц шоана. Тахан из бохар мишта да, вайна чӀоагӀа хӀанзарча наха, кхалнаха паргӀато ю, чӀоагӀа паргӀато ю царга, цу хьалха мо дахча даккха дезац, хий текхаде дезац, хьайра аха безац, дола хӀама кийчда. ТӀаккха цу хӀаман шоай из сов паргӀато баьнна коч ца луш, шоай цӀен доал де, шоай хьаийцача кердача фусам тахан из фусам дӀаяхьа, цу наьха сий деш, цу ший маьр-цӀен сий деш, ший даь-цӀен сий ца доадеш, дӀаяха еза из кхалсаг. ХӀанз вай мехкахоша дезал бохара бахьанаш шоаш шоай аргӀа, шоаш тховш тайпара хьабелгалдир. ХӀанз укх студе вай вӀаштӀехьа дийцача бакъахьа хетар шоана. Керттера бахьан малагӀа хет шоана таханарча дийнахьа вайна юкъе каст-каста уж дезалаш бохаш хилар? Ясет, тхьовра вай хьоадар-кх из, хӀара волаш волча маӀа сага ший дӀаяхьа йолча кхалсага тӀаоттаваь ва яхар вай, хӀара кхалсага цхьацца маӀа саг Дала тӀаоттаваь ва аьнна хьоадар вай из. ХӀанз цу хӀаман бахьан аьннача тӀехьагӀа, хӀанз дукха цу метташка, хӀанз е бу ераш нийслу, со а нийслу, саг ютача, йоагӀача метташка нийса ма дарригахьа. Аз оттаду сурт керте, Лом-Ӏаьлас оттаду, укхо оттаду, малагӀа, хӀанз со зӀамига волча хана тха цӀагӀа мишта дар аьлча, тхо кхо кӀаьнк вар, тхо кхо кӀаьнк хинначул тӀехьагӀа, тхо кхо кӀаьнк лелавеш яр тха нана. Тхо царна бахаш, тха да, даь-нана, даь-воша вар, царга хьажа везаш яр из, царна даа хӀама Ӏалашде дезаш яр из. Хий цӀагӀа дамаш дар вай, дӀа кран тӀара хьакхухьаш хий дар. Цу хана газ яцар, газ дахча даккха дезаш дар. ТӀаккха цу тӀа леладеш кхо-диъ бежан дар, цхьа 20-35 устагӀа бар. Цу массадолча хӀаман ноанал де, Ӏунал де дӀадаха Ӏокхача езаш яр из нана. ТӀаккха тахан да цӀагӀа ягӀаш йолча сесаго, да, дӀай-хий ӀодагӀац, шийлагӀдар-м доагӀа, дӀай-хийдар ӀодагӀац, е краник йийхай, цхьа фуннагӀа даь, даь ма аьннадий хьай, сона сразу керте чу оттар малагӀа да, тхьовра сай нанас лелаяь хало я сона керте оттар. ТӀаккха аз яхад, са нана-м хала йийнаяр, хьо-м 5 минута сабар де мегаш еций хьо, яхад аз. Ну, из дӀадаьннад, цу тӀара дӀадаьннад ер. ХӀанз хьаэтта ха я ер, хӀанз иштта масса йолча метте йолаш я паргӀато. ТӀаккха ер паргӀато йолаш хинначул тӀехьагӀа, хӀанз цар, цу вай, хьо хьежача, цу чу хьоадар из, дуккхача метташка нийслуш да тхо, Эсет, из маьр-нана юкъе этте, цунах зулам хьадаьле, цу маьр-нанас барт эгӀабеш. Из хьайоагӀаш йола саг кхетаде деза цу нанас, из цунгара воӀ ваккха яхац из. Ва мича вувц из воӀ? Из ше хьаена йола цӀен-да воахаве, цунца цхьана керда вахар хьакхолла ма йоагӀий из хьайоагӀаш саг, яхаций? ТӀаккха укх маьр-нанас цунца цхьана, да, вайна аьлча, цох вода сона, цхьа энгарал цу вале, цхьа ревность оал цунах. Из нанас из ревность проявить де, ше из шийгара воӀ дӀаваьккхар санна, ай, дӀаяла, Даьла хьай, хьо-моргим аз араяьлехь, 10 йоалаеш гер оал укх маьр-цӀай оагӀорахьа. Да, даь-цӀен оагӀорахьа оал, дӀаваккхал, витал, Даьла хьай, из мо воагӀа маӀа саг-м вай сахьат даьле лохаргвар оал цар хьа. ТӀаккха дешо дош ма доаккхий вайна аьлча кицах. Дошо дош доаккх, цхьаннеца цхьаъ аьлча, цхьаькханнеца цхьаькха аьлча, дӀадода из иштта. ТӀаккха дукха моттигаш я, из йиӀига нана кхетаме хила езаш а, цу йиӀига нанас а, из ше дӀаяха йолча метташка из лоаттае езаш хилара. Тхьовра Лом-Ӏаьла хьоадар из, вай ворхӀе даьх денз хьадоагӀаш кица да вай, кхалсага ши мар хила веза яхаш. ДӀаяхача метте цхьа мар хила веза цун, укх даь-цӀен цхьа мар хила веза цун яхаш. ТӀаккха из мар хила, даь-цӀен хила везаш мар малагӀа ва, бокъал Ӏелахь, телахь, яхалахь яхаш, цу метташка поддерживать деш хила веза. ТӀаккха вай дукха латташ йола моттиг я, хьа дукха йолча хьале хьо дӀанийсвенначул тӀехьагӀа, цхьан саго дийцар сона из. Ишколе багӀача хана цхьан классе баьгӀаб, институте багӀача хана цхьан классе баьгӀаб, цул тӀехьагӀа 13-14 шу ха я-кх из. Цул тӀехьагӀа нах юкъе баха зоахалол дала хьайоалаяьй, саг хьайоалаяь дукха ха яле хьа, ши-кхо бутт бале йитай. Ай, хьан йитар Ӏа из, хьан къаьстар шо аьннача тӀехьа, Даьлахьа, не сошлись с характером, аьлар йо. Ай, 12-13 шера Ӏомаеш йолаш яцар из характер. ТӀаккха тахан вай ворхӀе даьх денз хьадоагӀаш долаш дола хӀама, вай цӀаккха къама юкъе хинна доацаш долаш дола хӀама эхьаза бул. ВаллахӀи, эхьаза бул, саг йоалаялехь эхьаза бул, шоайла эхьаза баьле, эрсий аьлча субординаци оал цунах, ший-ший моттиг лора ца яро цу хӀамо дохаду. Да, саг хьайоалаяьча хана, саг хьайоалаяь йолча кхалсага, да, вай кица дар-кх вай дувцаш, фу дехаргда Ӏа аьннача тӀехьа, хӀаранечунга аьннача тӀехьа, да, аз-м барт бехаргбар аьнна дехар дар-кх нисо. Из барт яхаш дола хӀама дий цхьаннеца, да, укхунна Ӏийна хьалгӀаттача кӀезига ший чай шийла хиннадар, хӀама дац, кӀезига шийла ма тӀе хӀама дац, кӀезига дӀачу шийна хало кӀезига цо тоӀайой, дӀачу тоӀайой, кӀезига хало хала хиле, цул тӀехьа барт хиле дӀадода из. Дала иманга совдоахалда. Даьла раьза хилва, баркал. ХӀанз вай студе юха керда даьккхар из, дезал бохаш хилча, цхьацца йола моттигаш хул кхалнах бехке болаш, масала, хӀанз аьннача тайпара, со иштта лийнай, сай хана аз хий кхаьхьад, газ хиннаяц, кхыдар хиннадац, тахан долаш дола аьттонаш хьалха хиннадац уж. ТӀаккха со хала лелача, сона тӀехьа тӀабоагӀа несарий хала лела беза аьнна хеташ ба. ТӀаккха нийса хургдий цу тайпара? Хьалха леладаьр оаш леладе деза вай яхаш хилча, таханарчарна лелалургдий из? Со председатель общественного совета ва Назрановского района, Зязиков Абукар яхаш со Бурукъовар. Тахан кхалнах бута-буташ цӀаухаш дола бахьанаш дукха да, вай дувца эттача. Ну, царна хьалха эггара чӀоагӀа дош цхьа ши-кхо бахьан белгалдоаккхаргдар аз, дий хьона, тахан вай вӀашагӀкхийтта хилара, дий хьона, мехкахошта накъадалара. Дала хьакхала вай цхьаккха хӀамага даха дезаш дац, вай мехка, дий хьона, вай гӀалгӀай мехка хӀара, дий хьона, цӀагӀа цхьа проблема я вай массане, дий хьона. ХӀана аьлча цхьа уж да вай дерригаш, дий хьона. Из хаттараш цхьа уж да массане, тӀаккха, дий хьона, цхьаккха хӀама де дезаш дац, вай кӀезига тӀехьашка юха хьежа, тхьовра вай ноаноша фу леладаьд хьажа мара. Из йиӀиг, дий хьона, зӀамига йолча хана денз, дий хьона, из маьре яхийта езалга ха а ховш, нанас хьалкхе йора из цу хана. Ший ханнахьа, дий хьона, ший нув хьакха а, илг дала а, пхьегӀа яккха а, яхӀам е а, ламаз де а, масса долча хӀаман кийчйора цо из маьре яхийта. Тахан мо, дий хьона, лергашта наушникаш яьккха, са йоӀ деша ягӀа яхаш, дий хьона, маьраш юхаргья яхаш ца йоагӀаш. Цун нанна ха деза, дий хьона, ший йоӀ маьре дӀайодача хана, дий хьона, кхоана из юха цӀайоагӀаргйоацаш дӀаяхийта езалга. Эггара чӀоагӀа дола бахьан из да вай тахан. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз Абабукарова белгалдир-кх кхалнах фу де деза. Кхалнах кийчбе безаш хилар, мехкарий кийчбе безаш хилар. Уж кхалнах хьакхувлаш бола кегий нах, царна бала безий хьогӀ из кхетам болх? Уж кхебе безаций иштта хьа? ХӀанзчул цхьа 23 шу хьета хургда из ха. Цхьа кхалсаг а ена, ши кӀаьнк ва са, иштта мара кӀезига-дукха молаш ва са, иштта къаста йоал са, дӀаяха йоал са, аьлар, марагара фу доагӀа сона хьа? ТӀаккха фу бахьан долаш да хьа къастар, аьлар аз. Де кӀезигагӀа малар дагахьа ва из, молаш ва из, аьлар цо. ТӀаккха хьажал, аьлар аз, аз цунна мел доацаш Ӏа фу даьд аьнна. Ай, аз фу де деза цунна, аз запретить дергда цунна, аз соцаргва аз. Мегаргда яхар аз тӀаккха, Ӏийна, бийна, Ӏийкъа ламаза хьалгӀатта Даьлагара вийхав Ӏа аз. Ӏа кийчдеш долаш дола кхача, ламаз кара долаш кийчдаьд Ӏа. Ламаза, ламаз ха хиннай вайна, къонах ламаз дой Ӏа аьнна, ламаза сутара ваьв Ӏа аз. МалагӀа къахьийгад Ӏа цу къаракъ дӀадоаккхаргдолаш? А, хӀама хургдац цох, Бахьаудин. Хьажал, аьлар аз, боккъала аз дехар ду хьона, хӀанзалца укх массайтта пхи-ялх шера ма яхайий хьо, яхай, хӀанз цхьан бетта аз духьа, аз са духьа сабар де, аз яхаш долаш дола хӀама, из бийсанна Даьлагара веха, ламаз де, ламаза сутара хила, ламаз кара долаш кхача кийчбе, бусалба дино фу йоах хьажал аьнна, аьлар аз цу кхалсага. Сона из еций, сона кхы бӀаргаяйнаяц из, дӀа 7-8 шу даьнначул тӀехьагӀа юха тӀаена. Бахьаудин, дагайоагӀа са, дагайоагӀа хьона, Даьла, хьо дага ма яхац сона, аз аьлча. ДагадоагӀа хьона, цу хана со хьо волча ена иштта хаттар даьдар аз хьога. Из Ӏа аларах тахан, из Даьла къахетамца цун дегӀаца цхьана къаракъ дӀа а даьнна, чӀоагӀа барт болаш даха тхо, баркал, аьлар цо. ТӀаккха из йитар яхаш дола хӀама атта ма дий из йитар. Аз йитар хьо аьнна, маӀа сага дӀаалар дац, ши дош мара, цхьа дош мара дац из. Ну, дӀааьнначул тӀехьагӀа эзар, эзар, эзар хӀама латт цу тӀехьа. Эзар хӀама латт цу тӀехьа. ЦӀа дохаду цо, цӀа эли юкъе доаккх цо, да дезалаш эли юкъе боаккх цо, дезала яле еза воспитани дӀайоал цу тӀа. Дуккха хӀама последствий хул цунах. Из тӀехьа белхале, белха тӀехьале, из дагайоалаш, кӀезига укхаза къург бе безаш хул цу хӀаман. Из вӀаши къург беш багӀаш хуле, цунах беркат дергда аьнна хет сона. Цига денз цхьа бахьанаш вай леха отте, дегӀан хетарга хӀанз вай укхаза багӀаш болча, студе багӀачарна, вайга хьежаш багӀаш телевизор, телехьажархой а, эзар, эзар бахьан-м хургда. Эзар бахьан хургда, хьадувца, Даьлахьа, сона иштта дар, сона иштта хетар, сона иштта хетар. ХӀаранечун ший-ший субъективное мнение оал цунах, хӀаранечун ший-ший мнение хургья, ший-ший раъй хургья. Яле а хӀаьта а цхьа кӀезига сатоха деза аьнна, эггара хьалха цу де дезаш дола хӀама малагӀа да, сатоха, са а теха дӀаболхе, Дала беркат доаккхаргда. Даьла раьза хилва. Сабар котхуле хеташ барт хургба аьнна хет-кх сона. Ший воӀ харцача новкъа ваьнналга ховшшехь, хийла моттигаш нийслу-кх. Ваха-вахе эздийча цӀен дикагӀа йола йоӀ харжа-харжа хьайоалаю. ТӀаккха сатоха оал, сабар де оал дӀаяхача йиӀига. Цу тайпара хьал нийсделча фу де деза тӀаккха? ВӀашагӀкхетар пайдане хилда, тӀехьленна хилда. Цкъа деннача хаттара сайна хеташ дар аргда аз. Вай бакъдеш дӀабаха вай даьша яхад, дезал кхебе хьоцара ӀагӀа деза. Дезал кхебе, лерттӀа наха юкъе яхь йолаш, сий долаш. ТӀаккха из чӀоагӀа хӀама да. Уж дезал кхебе беза, Ӏуйранна яха деза царга, делкъанга яха деза царга, сайранна яха деза царга. Бусалба дино дӀавахача дийшача сага дика ховргда из, аз хийтта дукха хӀамаш. Бусалба дина оагӀорахьа эггара дий хьона керте оттаваьр да ва, да дӀаваьлча даь-воша ва, цул тӀехьагӀа цу юртара имам, цу юртара дийша нах ба. Иштта лоархӀаш да из, вайнаьха Аллах аьлча. ТӀаккха нагахьа санна ший воӀ саг йоалаяь, рузкъа хинна, уж баха Ӏокхайшача, царна бӀарг лоаттабе беза цун, царна Ӏунал де деза цун, царна юкъера фуд-малад, цхьа моллагӀа лоадам болча хӀаман юкъе ца боде, моллагӀча хӀаман ший фусам-нанага фу деш ба уж, фуд-малад оалаш, цар хьал довзаш хила веза из. Нагахьа санна из воӀ ва яхаш вола саг, цун даьца пурам ца боацаш, нагахьа санна из цу ший фусам-нанаца гӀар еш вале, цунах из лата гӀерташ вале, цхьа из къамаьл деш вале, из воӀ човхаве веза цо, из воӀ ший гӀанд Ӏохоаве веза цо, бакъдари харцдари къоастаде деза цо. Нагахьа санна из ший воӀ дий хьона харцахьа вале, шортига Ӏобехк ма баккхалахь, дера хьанийсъергва, ер са воӀ волаш дергда ма дац аьнна, из да дий хьона цига дӀаэтте, цо доалам де деза, сога хаьттача, ший воӀа. ТӀаккха ховргда цунна, дӀаьрча нийсса фу гӀалат да ховргда цунна, кхыдар ховргда, кхыдар ховргда. ХӀана аьлча, из кхалсаг бусалба Ӏадалах еза лаьрхӀа я, цудухьа йоах цунна, тӀаоттаваьр маӀа саг ва. ТӀаккха из дӀадахьа деза вай, из гӀулакх, из дарж аргда вай цунах, даржи, из обязанность. ТӀаккха иштта хӀама да. Са сай ба насарий, дика насарий ба, са ши воӀ ва, моллагӀа хӀама иштта хьанийсделча, хилча, аз айса хӀанз аз яхача беса хьадергда, хьадергда, дергда, хӀана аьлча деррига идеальни цхьаккха кхалсаг хилац, хургьяц, хургьяц. Цудухьа бакъле деза эггара хьалха. ЦӀен юкъе, ара юкъе бакълувш хила веза. Бакълувш хьо хуле, хьо котта хургва, хьа гӀулакх дӀагӀоргда, беркат хургда. ШоллагӀа дар аз, кхалнах, уж бераш Ӏадаь, бераш, цу рузкъа долаш дунен тӀа уж бераш хьадаь багӀаш бола кхалнах. Цар доаккхал де деза, цар хоастам бе беза, сайран, Ӏуйран доаккхал де деза цар Даьлага кхайкаш. ХӀай Даьла, Далла хоастам ба-кх, лерг долаш, бӀарг болаш, пӀелг болаш, наха нийсса мога-могаши бераш Ӏадаларах. Из яха деза. Дунен тӀа саг валар доккха хӀама да. Дунен тӀа саг дӀавалар доккха хӀама да. ТӀаккха хӀанз тӀехьарча хана, моллагӀа хӀама, из цунах терконаш кӀезига я. Доккха хӀама да из. ХӀана аьлча из инвалид воацаш, заӀапхо воацаш, могаш волаш бер хьадар. Цунах доаккхал деш, цхьа лоархӀам боаца хӀама хьа ца ийдеш, цхьа чӀоагӀа цхьа хӀама ца хилча, корта лазабоалаш хӀама ца хилча, ший мараца тарлуш яха а дар аз. Маха бах вайна, бахараш ба вайна. Баркал. Сога хаьттача. Даьла раьза хилва. Укхаза вай белгалдеш латт дезал бохара бахьанаш. Укх студе дийцад из, иштта арахьа дӀаязбаьча вай мехкахоша хьааьлар. Сона сайна бакъдар аьлча, дукхагӀа долча даькъе дезал бохар керттера бахьан хет, атта вай хьадеш дола из йиша-воша. Тахан чӀоагӀа дайдаь атта хьаеш йола гаргалонаш я уж. Воашта тарбараш харш хьажац вай. ТӀаккха нагахьа санна хьалха оалаш хиннад-кх дийнахьа делкъа ламаз хана кӀира сага ла хьаде йиша-воша аьле, гаргало хатта аьле. ХьайоагӀар малий хац, цун гаргара нах малаш ба хац, хийла ноанахой малаш ба хац. Атта вӀашагӀкхет цунга хьежжа, атта вӀашагӀкъаст. Шоана фу хет, кхалнах, цу хьакъехьа? Хьехархо хиннай со 36 шера, учитель математики. Асет, эггара укх дунен чу халагӀа доагӀа хаттар да-кх тахан телар тхона. Эггара аттагӀа да-кх тӀем тӀа дӀагӀо, ер топ я хьона, ер тапча я хьона, из вай моастагӀа ва, дӀаваха из дӀаве, а со кхалсаг ма йий, йоккха саг ма йий со тахан. Из аттагӀа долаш, иштта хала хаттар да из. Вахарца дувзаденна долаш дола хӀама, цӀаккха, хӀанз вай мел дувцаш дола хӀама корта хьалаьца, дайза-дайза, хӀама решить де долаш санна хетац сона. Цхьабакъда, хӀанз вай дийшача наха укхаза хьадувцаш ма дий, Даьла дагавеха, Элча дагавеха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деш долаш дола хӀама, богобоязненный, нана хуле, да хуле, цу дезалаша из хӀама чӀоагӀа хьаэца долаш санна хет сона, кегий болаш хана денз. Цу цӀагӀа уж боккхий нах хилча, цу ший даьгеи наьнагеи эггара чӀоагӀагӀа, вай нус ма йий вай хӀанз хьачуена ювцар. Из воӀ ший даьцеи наьнацеи Ӏаьсал хилча, къахетаме хилча, лоархӀаме хилча, ма чӀоагӀа эздий цо хьайоалаяь из фусам-нана цун дагара хургья. Тахан хьачуеча из дагара ца хуле, довзаргда цун кхоана, лом, дер ер ший метте ва са цӀен-да. Дер тха цӀагӀара дар ма дац, нагахьа санна иштта, е, из вӀаший тара оттача, цунна хете, тха цӀагӀара дар ма дац, е тха цӀагӀарчох тара да ер. Аьнна, хоза из дӀатӀагӀолаш санна хет сона. Иштта из хилча, халахетар доацаш, цатоам воацаш, цхьаккха цӀа дац. Боккхача даьнеи нанеи юкъе цатоам хул. ЙоӀаи нанеи юкъе цатоам хул, валлахӀи, нус хила езац из. Тха нанас оалар, Дала къахетам болба вайнача наьха синоех. Вай миска ноаноех Дала къахетам болба. Ма дукха сатеха, ма дукха хӀаман кӀал этта, яхь йолаш, сий долаш, цхьаккха университет ца йоаккхаш, эздий Ӏадалах 10, 12 дезалхо кхеваь, цӀихеза къонахий цар Ӏомабаь, цу ноаноша Ӏомабаь. Помимо этого, гены яхаш хӀама дий вайна. Дикача даь мо воӀ кхийна моттиг я, хӀаьта мел из мо вале, цу дикача даьх дика хӀама доацаш хургвац из воӀ аьнна латташ да. Сона из бакъ хет. Къамаьл де деза дезалашта юкъе. ВоӀи нуси ийгӀача къамаьл цу шаккха духьал оттаваь де деза. Вай мукъа дац уж де. Из е мукъа доацилга да, е воашта аттагӀа дар лохилга да, хац сона. Сага аз бехк баккхац, шийна ховргда сага. Цу кхалсага из йиӀиг дунен чу яларца, цун дега чу Дала ше масса долаш хӀама, масса долаш дола хӀама, цун тӀакхача дезар, ла дезар, вагва дезалхо, масса дола хӀама яздаь да. Цун дукха низ беннаб цу кхалсага. Из дезалашта даьна юкъе барт беш я. Из Дезалашта юкъе барт беш я. Из кхалсаг котта яц, цхьаккха оагӀорахьа Ӏа дӀадилча котта яц кхалсаг. Из котта я ший цӀен-даьца. Из котта я цунца болча бартаца. Из котта я цу дезалашта шоаш цхьа стеной латтаргболга. ТӀаккха я из котта. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз дезала юкъе нийслуш дола чоалхане хьалаш ма дий вай тахан дувцаш дар, дукхагӀа долча даькъе из чоалхане хьалаш эттача, балийна оттараш бераш да, дезал ба. ТӀаккха цхьацца моттигаш нийслу-кх, да-нана цар шоашта юкъе барт боацаш хилча. Шо иштта хила деза, шо дика хила деза, шо барт болаш даха деза яхаш, цхьа тайпара къамаьл долаш, шоаш дӀагойтар цун духьал хӀама хул, ийрча дола оагӀув хул, наьнаца лерхӀам хилац даь, тӀаккха цу тайпара кхетам вай дӀа а луш, дӀахьокхаш бола хьокхам харц а болаш, хьакхебеш бола дезал нийсача наькъа тӀа баьнна дӀагӀоргба аьнна хетий шоана? Юха кхалнаха лургдар аз хаттар, хӀана аьлча вай укх чу белгалдаьча тайпара дукхагӀа долча даькъе уж кагий нах а, мехкарий а хьакхебер вай кхалнах ба. Кхетам болх шоана тӀа. Буружнаькъан Ӏусман Хьанифа яхаш я со, кхоалагӀа номер йолча ТӀой-Юртара школе педагог-психолог яхаш, хьехархо-психолог яхаш, цу болх беш я со. Ӏа яхача тайпара, Эсет, берашта дӀадувцар цаӀ долаш, шоаш дӀахьокха масал кхы тайпа долаш да-нана юкъе хилча, из болх нийса хетац сона. Эрсий цхьа кица да гӀалгӀай Ӏаьдалах, цун талмачал дича, бераш Ӏа дувцача хабарашка ладувгӀац йоах цу кицо, Ӏа дӀахьокхача гӀулакхашка хьож из йоах. ТӀаккха нагахьа санна из цӀагӀа цхьа иштта цатоам болаш, школе хьадена бер, из хьачудаларца, цун Ӏохарца, цун оамалца хоалуш хул из бер. Эрсаша оал-кх благополучная семья. Цо иштта цӀагӀара из хьал Ӏа дувцача тайпара, дезала юкъера хьал чоалхане ца а латташ, даь-нана шоайла барт а долаш, хоза эздий оамал шоай дезалга дӀа а хьехаш, да, наьха дар доацача хӀамашта бӀарга ца а хьежаш, шоай долчох кхоачам беш, из цу цӀен-нанас, да, хьанехк даьчун из шу бе, са фанехк даь телефон яц, цар машен иштта я, вай цӀа иштта шолха дац яхаш, уж наьха доаккхача хӀамашта бӀарга ца хьежаш, уж вай иштта хӀанз хьал эттад вайна, из таронна хьал, таронна хӀамаш хьалха лелхадеш, эздел е да, цхьа хьа син паргӀато хургья хӀамаш юха тӀехьашкахьа иштта болх ба вай хӀанз. Шийна Дала денначох доаккхал деш. Дукха нах, дукха кхалнах, цу дезалга хьогаш лела, дукха нах кхалнах болга а ховш. Шийна Дала тӀа да Хьасанас яхача тайпара, уне эйпе заӀат хой дош, тӀа дезалхо хьавеннилга ховш. ЙиӀиг е кӀаьнк ва из ца кхестадеш, Дала шийна деннача ниӀматах доаккхал деш. Шоайла барт а болаш, шоай долаш долча хӀаманца хьаьша да лерхӀаш. Из хӀанз со зӀамига йолча хана дагадоагӀа тхона 11 дезалхо ва тха нанас. Дукха фусам, дукха паргӀата яцар тха. Тхона юхе больница йоалар. Са да-нана цу больнице балха да шолха даьха да тхо. Больнице дарба де вена, да, тха гаргара саг хьачувоагӀар тха цига, цига Ӏовижа саг ламаз де хьачувоагӀар тха цига. Даиман цхьацца базархо, и базар яр тха дас еш, уж болх бар оаха лелабеш. ХӀаьта са нана хӀанз а тӀехьа хьогаш ягӀаш хул из, ма хоза ха яр-кх, балха воалаш, хьаьша да чу латташ хинна зама яхаш. ВаллахӀи, хӀанз цу хало хетац сона, йоах цо. Даькъон, къонахаша яхача тайпара, халонаш, уж, хьа вахаре юкъе халонаш нийслой, из хало хетацар, хьай цӀен-даьца хьо барт а волаш, хьай маьрцӀашта хьо мутӀахьа а волаш, из фусам-нана, из болх дӀахьош хулий, цох доаккхал деш дӀахо мел дар атта дӀадода цун хӀама. ТӀаккха уж дезал а, сона-м хац, иштта дӀахул хургба-кх уж дика, даьга-наьнагара масал хьаэцаш. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо хьожаш юха а вай мехкахошка ладувгӀаргда-кх вай. Даьна-нанна къаьстта тӀехьа бер, даьна а, нанна а духьал долаш нийса хетий, масала, из даьца дешаш нанна духьал долаш хилар, наьнаца дешаш даьна духьал долаш хилар. Сона да-нана къаста рузкъа кхоачашденна, уж къаста безаш нийсбенна бале, уж шоайла духьал бахар чӀоагӀа харцахьа хет сона. ХӀана, цу дезалхочоа да веза, нана еза. Нанна ший бакъ хет, даьна ший бакъ хет. Хьа дезалхочоа из шаккха беза. Ши мотт Ӏомабаь бераш ма оалий цар. Нагахьа санна уж бераш даьца диса-диса, цхьа ха яьккха, из нана йолча уж бераш дӀаухаш хуле, ши мотт Ӏомабаь дезал оал царех. ХӀана аьлча, нанас цхьайолча хана, кхы дукха хьаькъал да еце из кхалсага, шийгахьа даха уж бераш гӀерташ, цхьацца моттигаш нийслу, дас йоалаяь йолаш йола кхалсаг уж ирча баха гӀерташ, царна юкъе цхьа цӀера бола гӀерташ моттигаш нийслу цига. Из чӀоагӀа харца хӀама да, хӀана аьлча, эггара чӀоагӀа из хало тӀайода берашта, да-нана къаьсташта эггара чӀоагӀа хало берашта тӀайода. Эггара чӀоагӀагӀа цун даьнеи наннеи юкъе латташ хало хул цунна, хӀана аьлча царна из да дукха веза, нана дукха еза. Из бахьан долаш чӀоагӀа ирча хӀама да из, хӀаьта а нана кӀезига хьаькъал долаш хила еза, царна ши мотт ца Ӏомабе. Дезалхо духьалбаккхар-м иштта вешта нийса дацар. Бакъдар аьлча, хӀанз дукхагӀболча кхалнаха шоашца биса долаш дола бераш, из-м иштта во саг вар, из вож дар яхаш, яхар цунах пайда бац. Хьалкхийча хӀаьта цар дезалхо хургва цунах. Шоашца дита долаш дола бер даь цӀено, из кхалсаг, во кхалсаг яр, хьа нана яхаш, наггара наӀалташ доахаш лелаш хилча, цунах пайда хургбац дунен чу. Ший нана ца езаш дола бер саг везаш хургвац, цунах дика дезалхо дӀахо хургвац. Из зӀамига долча хана денз маӀа дале, кхал дале, бер ший наьна цӀи лакха лелаеш, ший наьна сий лакха леладеш, царна гӀо-новкъостал деш, уж кӀалбисача хана, царца барте болаш, уж хьал ца кхийча, царех дика да-нана хургдац тӀехьагӀа, дика дезалхой хургбац. Уж духьалбаха йиш яц, иштта вешта, из да дӀаваьнна хул, тӀера дӀаваха хул, кхычахьа, дӀаоале, вайна ховш моттигаш я-кх уж, кхычахьа кхыча дезалхо дӀатӀабаха бахаш хул. ХӀаьта миччахьа уж бале а, шоай из дезалхой, шоай бита дезалхой, шоай дезалхой бий, ха а ховш, царна доал цар де деза, из дӀаваха вале, гаьнаваьнна вале, кхыча дезалца вахаш вале, из да укх берий да волга ховш кхалсаго иштта Ӏомабе беза дезалхой. Иштта нийсагӀа хургда из, сога хаьттача. БоккхагӀчар хьахеташ уйла яц, берашта, дика вале, во вале, ший да веза, иштта ший нана еза. ТӀаккха уж гӀалгӀаша хьалха денз оалаш цхьа кица да-кх вайна: дахчан вале, да теннав, бегӀан яле, нана теннай яхар. Аз яхаш долча къамаьла тӀатайжа да из. Мичча беса да вале, мичча беса нана яле, дезалхочоа шаккхе эшаш ба уж. ТӀаккха уж къаьстачул тӀехьагӀа цу бера мел Ӏоткъам хул, вай Ӏилманхоша фу йоах, цу хьакъехьа хьайийха говзанча аз, вайна цу хаттара жоп долаш, из дашха долаш. Да-нана къаьстачул тӀехьагӀа бера хулаш бола Ӏоткъам малагӀа ба, мичахьа кхоач из хила хетар? Ася, хьона да аз дош. ЗӀамагӀчарна аз дош далара бехк ца боаккхаш хилда шо. Со Гаьгенаькъан Асет я, психолог я со, общественни организаце болх беш я со. Тахан массанега ладийгӀача тӀа дукха пайда хьаэца хӀама да бусалба динагӀа, иштта вай оамалагӀа. Бакъдар аьлча, дувцача хана хозий, шаьрий да ер, но из хӀама духьал эттача тӀехьагӀа дукха хӀама хул цига тахка дезаш. ТӀаккха цу мо долча чоалхане хаттара цхьа атта жоп дала вӀаштӀехьадац. ТӀаккха хӀанз айса ладийгӀачох аз фу аргдар аьлча, тахан хӀанз дезалаш къоасташ ба яхий. Оаха къамаьл деча тӀехьа, цу ЗАГСе болх беш болча нахаца оаха къамаьл деча тӀехьагӀа, эггара хьалхагӀа дола бахьан малагӀа да аьлча, домашнее насилие йоах цар. Домашнее насилие в более широком смысле, латар-тохар доацаш дий, из кхалсаг ӀотӀаеш, из кхалсаг халахетараш деш, из хӀама да из. Сона бовзаш, иштта цу бахьана цӀабаьхка кхалнах ба. Тахан гӀулакх дар, нахага хьажар, ший моттиг хар цаӀ ма дий, шоллагӀдар из кхалсаг яр яхаш, цун халахетараш де вӀаштӀехьа мичад, нийса мичад из тӀаккха. Уж халахетараш леладеш хилча, хӀанз маьр-нана юкъе иккха, маьр-нанас халахетар даьд, оал вай, оалий, хӀанз нус хьаеначул тӀехьагӀа. Тахан психологи массанена цаӀ я гӀалгӀашта, гӀазкхашта. Ӏа даь долаш дола халахетар го боаккх цо. Нагахьа санна хьона халахетар даьчул тӀехьагӀа, хьона халахетар даьча сага хьа юха жоп дала вӀаштӀехьадеций, кӀезига хьол мел волаш вола саг вий, цунна тӀадода из халахетар. ХӀанз хьона чуеса эгӀазлий, хьайоагӀе нус я из, хьона кӀалдиса дале бер да из, хьона кӀалдиса дале циск да из, иштта цу халахетаро го боаккх. ДукхагӀа долча даькъе бехк боацачоа дода из тӀаккха. ХӀа, из да аз яхар. ХӀанз нагахьа санна хьона цӀен-дас халахетар даьчул тӀехьагӀа цу кхалсага цунга хӀама юха хьаала из, юха из гӀулакх меттаоттаде цунна вӀаштӀехьадеций, берах лат из, е цисках лат из, ну, кхыча тайпара. Е берах, цисках из латаш йиций, нагахьа санна сов чӀоагӀа кӀаьда из оамал йолаш яле, цун дегӀа дода из тӀаккха, лазараш хул цун, 30 шу даьнначул тӀехьагӀа массайтта лазар долаш, укхаза 80 даьлча доацаш дола лазараш хьатӀадаьле Ӏоховш вай кхалнах, цӀи йоацараш а яхаш аз царна юкъе. ТӀаккха тахан паргӀата баьннаб, кхалнах паргӀата баьннаб, цудухьа къасташ ба яхар из а нийса дац, хӀана аьлча, паргӀата балар цаӀ да, гази, свети, дахча даккха дезац, хий хьада дезац. Тахан газ, свет яле, тахан ӀолаьрхӀачул тӀехьагӀа ха йий, ха ӀолаьрхӀачул тӀехьагӀа цхьа сахьат да хац, ши сахьат да хац, кхалнах дукхагӀа йоаю цу цӀагӀарча балха, ха йий, тӀаккха хӀанз хьалха, ну, хӀанз тайп-тайпара кхалнахаца къамаьл даьд оаха, боккхагӀчарца къамаьл даьд оаха. Цар вахар мишта хиннад, цар мишта леладаьд. Тахан йолаш йола мебелаш хиннаяц цу хана. Тахан оттадеш дола, тахан вай цӀай долча хана малагӀа яа хӀама оттае вай, тахан оттадеш йола яа хӀамаш хиннаяц цу хана. Мишта да хьога, цу света, газа хин вай паргӀата даьнна дале, кхыча тайпара кхы-кхы халонаш Ӏокхийттад цу кхалнаха, аьле аз. Цул совгӀа дукхагӀа бола кхалнах болх беш ба. Тахан ях вай из кхалсаг кийчъе еза, маьре яха еза. Дика да, кийчъе еза кхалсаг. МаӀа сага фу ду вай тӀаккха? ХӀана аьлча из кхалсаг маьре дӀаяхачул тӀехьагӀа цу маӀа саго харцо лелаеш хилча, малув цу маӀа сага тӀаотта везари, цунна хьехам бала безари. Тха цига, допустим, хьаухаш бола кхалнах чӀоагӀа хала ситуацеш йолаш ба из. Сатохар-м, сатоха дезаш моттигаш хул, сатехача хӀама тоалургдолаш моттигаш хул. Но цхьацца моттигаш дий, сатехача тӀехьа цу сага кхы а хала хилар мара, кхы дӀахо кхы хӀама хила йиш йо, дика хила йиш йоацаш ситуацеш хул. Масала, хӀанз кхалсаг хьаенай, тӀаккха бераш да цун. Уж бераш кхаба гӀерташ къахьегаш я из. Мар молаш ва, латаш ва, тохаш ва. ТӀаккха цу бераша, йоах, цу нанага дехар ду цу бераша. ДӀа хьан йода цо, йоах, мама, кхера тхо, йоах, укх цӀагӀа дӀахьес тхо, йоах. А из кхалсаг цӀи яхийтац, вежарий, цар цӀи яхийтац, хӀана аьлча хьо цхьа яхаргьяц, йоах. Из мо хӀамаш хьаэттача тӀехьагӀа, мишта да хьога, хӀанз кхыча тайпара хьажа деза вай цу хӀамага, ханаш хувцаеннай, ситуацеш тайп-тайпара я. Тахан цхьа рецепт масса долча ситуацешка оттае вӀаштӀехьа дац вай. ТӀаккха цхьаькха хьоадир вай укхаза, вӀашагӀкхетача хана цхьа ха яле къаста, не сошлись характерами из вож аьле. Тахан психолог хиларал совгӀа исламски сайте болх беш я со, 7 шу да аз болх бу Ислам Тудей татарстански сайте из. ТӀаккха аз яздаь материалаш дийшача наха хьажа-хьаже, тӀаккха мара чакхйоалийташ яц из аз, санна алех, хӀанз аз Ӏояздаьд аьнна чакхдоалаш дац из информаци, дийшача наха тахка-тахка мара чакхъялийтац из. ТӀаккха сай болх хиларах дукха хӀама дайзад сона цу тӀа да. Ер проблема тахан вай хьалха дац, вай тӀехьа дац. Ер проблема массайолча, мишта да хьога, масса долча къаманна, масса болча наха хьалха лаьтта я ер. ТӀаккха бусалба нах фу ду, цхьацца болча мехка бусалба нах фу ду, брачный контракт яхаш хӀама я, из хӀама заключать ду цар. Брачный контракт фу ӀотӀаязду? Юга, ну, маӀа саг малав, кхалсаг малий, цар дай-ноаной, цар обязанностеш а, малагӀа, мишта да хьога, хӀанз баха хайшача тӀехьа, хьано фу де деза, хьано мишта леладе деза, из контракт хувцаргья цар, хувцаргьяц цар. Нагахьа санна цхьанне ший обязанностеш чакхйоахаргьяце, фу де деза, малагӀа гӀод тоха деза, из деррига хӀама Ӏоязде, иштта контракт оттаю цар, цхьа договор санна хӀама да из. Тахан наьха оамалаш хувцаеннай, хьалха санна массадараш цхьатарра дац вай. Цхьаццабараш дукхагӀа бусалба динагахьа гӀерташ ба, цхьаццабараш гӀалгӀай Ӏадатагахьа гӀерташ ба, цхьаццабараш европейски оамалах гӀерташ ба. Беций тӀаккха, мишта да хьога, хӀанз из гӀалгӀай семья я аьнна, цу сага керта чу фуд хац хьона. Кхалсаг яле, маӀа саг вале, яхаш, цу керта чу фуд хац хьона. Цудухьа саг вовза веза, и из контракт яхаш дола хӀама, аз яхац из массадолча хӀаман лечени яхац аз. Но как вариант, хӀана аьлча, из оттаяь йолча моттиге цо дукха пайда баь моттигаш я цига. Каьхатаца дӀачӀоагӀде яхар-кх вай, вешта аьлча, вахар. Но хӀанз аз фу алалехь, аз ер де, вож де ала, наверное, са бокъо яц, просто аз тахка со хьажа йола моттигашка, как вариант, бусалба наха юкъе доагӀаш хӀама да из алалехь аз. Баркал. Баркал. Из психолог, цудухьа хӀанз баьржа ма бий вайна психологаш. Эггара дикагӀа йола психологический материал Даьлагара Ӏойоссаяь йолаш я вайна. Масса долаш дола хӀама. Къонахчун дар, кхалсага дар, и все функции, обязанности и права. Кхалсага дӀаделча, уж праваш дукха ха я. Но кхалсага кӀезига хов. Вайна чехка деза, вайга сабар кӀезига да. Эсет тӀатоха дар аз цу хӀаман цхьа. Даьла салам хилда цу Даьла Элчано дин, шариӀат хьакхайкавеш доаккхача хана, Дала пайхамарга Къуръан доссадеча хана, хӀанз укх замангахь латташ йола культурология, политология, психология, обществоведение яхаш предметаш хиннаяц, хӀаьта шариӀат мишта да аьнна тӀехьа, цу масса йолча направленешка развитие де долаш, къематди хьадаллалца вай дӀа мел долхача хана, цу шариӀата чу вай Ӏилма хьаэца бух болаш хьаденад шариӀат. ТӀаккха шариӀато белгал Ӏодиллад, тхьовра вай аьннача тайпара, права, обязанности мужа, права, обязанности жены шариӀато шаьра Ӏодиллад. Из маьр-сесаг къаьсташ тӀа фу деза Ӏодиллад шариӀато. Из 7 шу даллалца бер хӀанз хила деза, цул тӀехьа хӀанз хила деза, из массадарг ховш да вай. Из хӀара дийнахьа имамаша хьадувцаш латт, дийшача наха массанахьа хьадувцаш латт. Латте хӀаьта вай тахан латташ йола ишкал, вай тахан латташ йола проблема малагӀа я, из шариӀато фу да яхар ха а ховш, из хьакхоачаш ца дар ма дий вай латтар проблема. ШариӀато фу йоах ма хов вайна. Амма бакъда из шариӀато яхар хьакхоачаш ца дар да вай леладар. Саго саг йоалаеча хана диъ хӀама бахьан долаш саг йоалаю, йоах пайхамара. Хьалхардар саг, кхалсаг хоза хилар бахьан долаш, шоллагӀа цу кхалсагага, даь-цӀенга таро хилар бахьан долаш, из даь-цӀа сий долаш, наха лерхӀаш тукхам-тайпа хилар бахьан долаш, диълагӀа цу кхалсага дин бахьан долаш. Нагахьа санна, цул дӀаьха даргдац аз, из кхоъ теркал даь цо дӀадоде, вахар беркате хургдац. Нагахьа санна дин хьалхадаьккха цо саг йоалае, вахар беркате хургда цун. ТӀаккха нагахьа санна хьажал, тхьовра йоах вай, масала, цу вахаргахьа эггара хьалхардар хӀама хьаэттачул тӀехьагӀа хургдолаш дола хӀама да вай. Амма бакъда ер да-нана дахаш йолча замангахьа тхьовра хиннаш болча боккхий нах, шоана байна, сона байна, боккхий нах, бӀаргабайнаш боккхий нах, хи дага е чабирг хьабаьста воккха саг сона вайна вац атта. Юкъара тӀехкар даьста воккха саг вайна вац сона. Аз цхьа дӀаьха дой, цхьа сайна цхьа хоза бахьан дий, цхьа хоза масал доаладу аз. Малгобекски районе цхьан цӀагӀа хӀанзчул диъ-пхи шу хьалха цӀи яьнна цхьа цӀа даьгар. ТӀаккха цар цӀа фу цӀа да аьлча, со дукха чу ийха, аз дукха сискал яь цӀа да, цар цӀа мишта цӀа дар аьлча тӀехьагӀа, ламаз ха эттачул тӀехьагӀа, маӀа нах хьалха этте, кхалнах тӀехьа этте, жамаӀат ламаз латташ, чӀоагӀа беркате цӀа дар из. Цу цӀагӀа аз биа болаш ба кхача чӀоагӀа беркате хулаш цӀа да из. ЦӀи яьлар цу цӀагӀа, цӀи яьннача тӀехьагӀа цун цӀагӀара воӀ из хьайоах из. Тхоай цӀагӀара долаш дола хӀама цӀи яьнна бийсанца шахьар даьннача хана йоагаш цӀи я, тхоай цӀагӀа мел дола хӀама дӀаарадаьккхад оаха, тхоай цӀагӀара каьхат дале, цхьацца йолаш йола мах болаш хӀама дӀаараяьккхача тӀехьагӀа, тхьовра из цӀи яьннача хана корзагӀваьнна со дӀаийдача хана со дӀахьежача, йоах, сона тӀадувхаш барзкъашка спортивни хачи оал вай, спортивни хачи, футболка ювхар сона, йоах. Нах хьааха болабелар, йоах. Нах хьааха болабаларгахьа, Даьла, эхь да-кх, йоах, наха духьал ваха, укх барзкъашца наха духьал ваха эхь да-кх, дӀачуийккха сай барзкъа хьаэцаргда-кх аз, аьнна, сай лихе латтачка хьажал, со дӀачуваьнна цӀагӀа сай барзкъа хьаийца, сайна тӀадувха барзкъа хьачуэца вода, аьнна, со цӀагӀа дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, йоах, сай зӀамига йола жииг цу цӀагӀа цӀи тӀакхаьча яла йоалаш бӀарга корайир сона. Хьажал, йоах, из бер тхоай цӀагӀа мел вола саг дӀаараваьккхав аьнна, хеташ уверен ва со, дар тхо, йоах. Со дӀачумаваьннагахьа, из йиӀиг бӀаргамайнагахьа катаяь сай барзкъалга хьаийца, из йиӀиг хьамархийла хьаараваьлар со, йоах. Хьажал, йоах, Дала сона эхь-эздел, гӀулакх бахьан долаш чӀоагӀа беркат даьккхар сона, йоах. ТӀаккха хьажал, тӀаккха аз уйла ю, тӀаккха аз хьажал, нах хьабоагӀаш болча наха духьал ваха эхь да-кх ер аьнна, цунна Дала дагадохийтар а, цунна из цакхетам хилар, из ба боккха болх. ХӀана аьлча нахаца эхь юхь хилар, нахаца ший бехк баьккхача эхь хеташ хилар. ХӀанз дагадоагӀаш тоам беце а, вайна дукха хеза да-кх, вайна дукха цӀагӀа бӀаргадайна да вайна, цхьайолча цӀагӀа, хьо дӀачубахача тӀехьагӀа чура барзкъаца дезала юкъе Ӏохайна вагӀаш да хул. Цу дас из собар динарца юхаю цо, из дезалца эздел дохаду цо, цул тӀехьагӀа хьанех даьр са воӀ, ер иштта де деза Ӏа аьлча, дас ладувгӀац. ДувхийтаргӀац цо ла. ХӀана аьлча Ӏа доазув дохадаьд Ӏа. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама хьоаде безам бар са, укх метташка чӀоагӀа хӀанз тӀехьа даьржа хӀама да, Аьсет. ХӀанз укх тӀехьарча заман чухь кхаьнна-диъна юкъе хиннав со, цу мо долча довна юкъе хиннав со. Хетаргахьа кхы мугӀа долча хӀаман хьо дӀаюкъе гӀоргвий хьона хеттал масал хул цунах. Наьха кхалсагага, маьре йолча кхалсагага кхы волча зӀамсаго телефон етташ сообщени ювхийт. Из бахьан долаш из къаст. Ай, аз хӀамаш аьннадар, са фу, аз фу деш я хьо, мала деш я хьо ма аьннадацар аз. Ай, хьа фу гӀулакх да, наьха кхалсага, из яха фу гӀулакх да хьа? ШариӀато доазув ма оттадаьд хьона. Ай, валлахӀи, хийра йолаш йолча кхалсага, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан ший хьадисага хьа йоахавга хьажал, мел масал Дала боарам оттабаьб цунна. Хьажа юкъе дани, хьона хьажа юкъе дани, жожагӀатен чу йоагаш йолаш йола юв, хьастам хьажа юкъе йолча чакхбаккхар дикагӀа да хьона, хийрача кхалсага хьо дӀахьокхалучура ма йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьона доазув шариӀата оттадаь хинначул тӀехьагӀа, хьо ваха-ваха наьха кхалсага цхьа общени чу ухийташ воалл хьо. Наьха диъ дезалхо, пхи дезалхо цӀагӀа волаш цӀагӀа. Аз фу деш я хьо, ма хаьтта дацар аьнначул тӀехьагӀа, цунах чӀоагӀа хала ца деза хьахул. Наьха цӀа из хӀама, наьха цӀа дохаду, из хӀама чӀоагӀа лораде дезаш, тӀехьарча заман чӀоагӀа даржаш латташ хӀама да из. ТӀаккха тхьовра аз аьннача тайпара долаш дола хӀама дий, из эздел яхаш дола хӀама дий, из эздел яхаш дола хӀама цу цӀен юкъе латташ хилча хьахул из хӀама, беркат доал цунах. Цу Аьсето яхар нийса да, цу Аьсето йоах, нагахьа санна из эгӀазло, из дархал дӀатӀехийта моттиг еций, яхе-яхе цу неса тӀа йода из дархал. Цу маьр-наьна хинна йола дархал дӀа неса тӀа йода. ТӀаккха цигача цо ший воӀ даь хьасаг яц из, ва хӀунех даь дац из яхар, цо из дувца йолаеннай генгац къоаста. ХӀанз Даьла возу, хӀанз чӀоагӀа сона цхьа Ӏоткъа хӀама да, хӀанз укх шера тхо Макка долча хана, хоза барт болаш бахаш нах ба уж, со цӀавеначул тӀехьагӀа къаьстаб йоах. Мишта къаьстаб аьнначул тӀехьагӀа, хьа а вена, са нанас сога хьоцара къаста йоах аьнна дӀабахаб йоах. Са нанас со хьогара къаста, со хьоца вутаргволаш вац, са нанас аьнна дӀавахав йоах воӀ. ВоӀ валац, со сай нанас яхар ца дича валац йоах воӀ из. ТӀаккха аз ях, да вий цун, да ва йоах, дас хӀама алац йоах. ТӀаккха нагахьа санна тхьовра вай аьннача тайпара, из да масъулият долаш веце, нагахьа санна берт бехк дохам из да веце, чӀоагӀа нийса положени яц из. Да, ворхӀе даьханца хьаяхаш да-кх вай, патриархат оал-кх вай, алаций. ХӀанз из дӀа а яьнна матриархат хьаотташ латт вай. ТӀаккха из матриархат хьаотташ йолаш йолча кхалсаго, тхьовра Лом-Ӏаьла аьннача тайпара, дикача къонахчо къонах ваьр сесаг я, эсалча сага, эсала маӀа сага, эсала маӀа саг ваьр из сесаг я. Доацаш дола хӀаман цхьацца ца а тохаш, цхьацца доацаш долча хӀаманца къург беш дӀабаьхаб уж. ХӀанз жайнашка доагӀаш цхьа дуккхача пайхамара сахьабех, Даьла салам хилда, Даьла Элчан, цун асхьабашта, Даьла раьза хилва царна, цар цӀерах доагӀаш, овлияй цӀерах доагӀаш къамаьл да: е цӀен-да дийнахьа Ӏуйре напагӀа лаха аравоалача хана цу сесаго ший дезала дӀахозаргдоацаш тӀехьа араяле, оалар: «Лом-Ӏаьла, хьа кхеллача Даьла духьа, тахан укх цӀагӀа Ӏочудахьаш дола рузкъа хьаьнал рузкъа мара ма далахь укх цӀагӀа хьача. Хьарам-хьорам рузкъа Ӏочудиа, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа жожагӀате цӀа лала са дац хьона са, укх дунен чу моцал лоргья хьона аз, из хьарам рузкъа чу ма далахь», аьле, оалар цу сесаго. ТӀаккха тахан вайна кӀезига-дукха дӀа хьарам дар хьакхет, дӀа дар хьакхет, эгӀар дар мара хьакхете, цох зе хьадоал, зулам хьадоал, вайна из мичахьара даьнна ца ховш латташ хул вай. Баркал. Даьла раьза хилва. Мел из да во вале, мел да молаш вале, хала да из, дувцаш атта. ХӀаьта къаста безе уж къаста ба, ший ха хьайоагӀаргья цу хӀамал. Из вай кара дац. Вай Даьлах тешаш дале, из вай кара доацилга ха деза вайна. Цо эздий дар мара дувца мегаргдац цу даьх. АттагӀа да чехка цох доаллар да аьлча, даьр да хала-м, из чу соцадаь, тӀехьленна, малагӀа дош а дар аз, тӀехьленна, укх са дезалашта накъадаргдар малагӀа да, из йиӀиг со санна наьха цӀен тӀехьа еш ма йий, из дӀачуяхача, цун аттагӀа дар малагӀа хургда. Цунга ладувгӀа деза, цу маьре йигӀа даь цӀа хьаенача йоӀага. ЛадийгӀача, цхьан сагага из дувца йиш яц, из ӀотоӀаде деза, кога кӀал дола деза, цу йоӀага цхьа хӀама кӀоарга из шийна довзаш дола, цунна дукхагӀа довз, нанна дукхагӀа довз, цу маьре йигӀа даь цӀа енача йоӀал дукхагӀа довз нанна. Из ца а дувцаш, тӀехьленна цӀа яхача, хьаста, човхаяь, шийга дар а доацар а дала денна, юха а из цӀа яхача, цу маьрцӀашта, цо эздий аралах служить, цу маьрцӀашта дац из служить, цо сона хетаргахьа шийна до служить. ХӀана, дунен тӀа маьрцӀей беце, шийна сискал кийчъе езаций цунна, дувха дезаций цунна, дита дезаций цунна, балха яха езаций цунна, шийна напагӀа лаха дезаций цо. Вай болх дӀахо хьош, юха а вай мехкахошка цкъа ладувгӀаргда вай. Дезала къизал гӀайгӀа хьажа моттигаш да вайна хӀанз геттара. Масала, дийшача наха хьабелгалдоаккхача, цу дезалхочун гӀар яр, царна хӀама тохар, ший-ший белгалъяь моттигаш я цига. ХӀаьта къаьстта хӀанз тӀехьарча хана из хӀама хозаш хул-кх вайна, геттара чӀоагӀа йита ший дезалхочун къизал лелае сарц. Лоалахой, гаргара нах, из хӀама шийна хьахезача, Цу ший укх цӀен юкъе мичад из, шоай цӀагӀара хӀама да-кх цар из, аьнна, из мо теркал ца беш, Ӏийша ца гӀулакх. ХӀанз из дукха ха йоацаш цхьа инцидент ма хиннаяр вай, шоана ма ха, нагахьа санна лоалахой вале, гаргара вале, нагахьа санна уж юстара хинна бецаре, цу тайпара хӀама ирча сурт хургдацар аьнна хет сона вайцига. ЧӀоагӀа ирча долаш сурт, массанена дагабоалам болаш. Лоалахо хинна саг, гаргара хинна саг, из гучадала дезаш вар-вецаре цунна етташ къизал мишта лелаю. Из белгалдаккха деза, ала а деза белгалдаьккха. Ирча гӀулакх да-кх чӀоагӀа. ВаллахӀи доагӀаш дац, бусалба Ӏаьдала, валлахӀи, хӀама ма тоха аьнна белгалдаьккха да-кх вай хьехамца бер кхетаде. Нагахьа санна из дӀа а яхар молаш вале, е харцача новкъа ваьнна лелаш, кегавенна саг из вале, цу юкъе дӀанийсса цхьа чӀоагӀа къизал цо берага гойташ яле, вай юстара хила ший хьох. Со Хидрай Мухьмад яхаш ва, старший садовник администрации Экажево. Хьажал, тхьовра ворхӀе даь хана денз цхьа мел хинна долаш дола хӀамаш, истори тӀа вай мел долаш долча хӀаман тӀа латташ да вай. Сона дагадоагӀача хана денз, са бер долча хана денз, хӀанз достаточно воккха ва аз, дунен тӀа хӀама сиха дӀайода. Кхалнаьха сий де, кхалнах лорабе яхад. Укхаза Ӏохайша бах, Веза хинна вола Даьла ва из ховш вар. Сигален лаьттан юкъе вайнаьха кхалнахал беркатех долаш хӀама Дала хьакхелла дац кхалнаха юкъе. Бакъдар баккхал деза. Уж кхалнах, дийшача Ӏаламнаха йоах, ара тахан хьадувцаш ма латт из, маӀача наьха доал кӀал хьабеннаб йоах уж кхалнах. А вай доал кӀал хьабенна бале, доал дӀа а хийца, из кӀезига, из пхьорагӀа мийкъинге, из кхалсаг доалаш тӀом беце, кӀезига из харцаяьлча йолаелча, вай доал дӀахецалга да-кх из, дӀаиллача. ВаллахӀи, Ӏазмор, тха нана хӀанз дийна йолаш я Ломаро. Тха даь-нана яр Сарли Селима Сакхалнаькъан Хьайбат яхаш. Тапчанаш дар цу хана, хӀанз мо возможность яр, положени яр, материальном плане. Цу тапчана тӀа ӀохайнажагӀа дӀа когаш даха бер, наӀарца хьабилла или эхча уллаш дола гат хьадилла хьачудаьлча хьалъийлора из. Деникин тӀем тӀа халаздаь астагӀа йолаш яр, зӀамига йолаш. Ай, ва нани, малав ер, яхаш аз, урагӀ отта езаш я, хьай селхьа доахаш, нани, аз сацалахь, сацалахь. Ай, фу де гӀерт, фу де йоах, аьлча, йоах цо, маӀа саг ва хьона из хьачувенар. Цу хана приоритеташ иштта яр. Со ала гӀертар фу дар? Кхалнах, кхалнах йоах вай. Уж боацаш вай Дала ма дуталда. Веза хинна волча Дала маьрша лелаболба уж, Дала унахцӀена болба уж. Тхьовра цхьа кхалсаго йоах, цхьанне йоах, иштта дикагӀа бараш, со во саг вале, эздий цӀена яр, хозагӀа яр, дегӀата яр, унахцӀена яр хьаллах йоах, укх бахача Ӏаламнаха, тха имамо йоах из лоха, кегийча нахага хьехам беш латт. Эздий яр лахалаш, хоза яр лахалаш, бусалба дина товгар лахалаш, беркате тӀехьа хургьяр лахалаш яхаш, ший маӀанаш да цу хӀаман. ТӀаккха со ала гӀертар фуд, цхьа Эзоп яхаш цхьа передача яр, итальянский пьеса яр. Тхьовра дӀаяхача заман чу, восьмом, девятом веке хинна хӀамаш да уж. ТӀаккха цун слуга вар Эзоп яхар, барин ва вижа уллаш. Ши кӀолаш тӀера Ӏокхесса, оагӀора ваьнна халатаца. Ну, ший хӀама хуле хӀаман цхьа перилаш йолаш цхьа моттиг я. Хоза моттиг яр хьахьокхаш Италера. ТӀаккха цу де хӀама доацаш, из дер дайна уллаш вола воккха саг вий, хозяин, барин. Цо дӀалелаш вола слуга ва, цул воккха волаш, цхьа миска модж йолаш, цхьа худаш вола саг ва. Эзоп хьавийхав, хьавийхача Эзопага йоах: «Принеси мне, йоах, самую сладкую блюдо мира». Хорошо, барин, дӀаваха, воша хьисапе ва, дӀавахача цо кхехке баь мотт хьабер. А фу леладу, йоах? Я ж тебя просил самую сладкую блюдо, ты ж мне принёс язык, йоах, барин, йоах цо. Если правильно применить, йоах цо, укхул мерзагӀа долаш хӀама сигален лаьттан юкъе дац. Иллав, иллав, кхы цунна де хӀама доацаш, вож Ӏигмачу. Эзоп аьнна цхьаькха хьатӀавийха: «Вале, принеси самую горькую блюдо мира», аьнна. ДӀавахача вокхо, тхьовра кхерза бен бий цо, кхехка баь бен бий цо из мотт, кхерза-кхерза юха мотт юха бен. Ай, фу леладу, хӀанз кхерза юха ма бир. Барин йоахар, йоах, хӀанз горький хӀама из вож аьлча. А неправильно применить, укх меттал кӀоарга комагӀа долаш хӀама сигален лаьттан юкъе дац хьона, аьлар йоахар. Кхы цунна де хӀама доацаш дӀавахаш волча барина, ну, кхы из кегве ца мега йоах, тӀаккха хӀанз вайнаьха гӀулакха тӀа хьатӀаваха гӀертар со. Если ты такой разумный, йоах, скажи мне, йоах, из чего состоит достоинство человека? ТӀаккха цхьа хоза погода яр ара хьахьокхаш панораме, морхаш а хоза йолхаш, тайжа а, бӀаьстен ди хургда-кх из. Барин аьлар, иштта корта оагабе, соцагоз ха хинна. Достоинство человека, аьлар, зависит, аьлар, от породы, природы. ДӀахьежа, дӀайолх морхаш хоза хилча, и от погоды тоже, аьнна, тӀехьара тӀатт яр цо цунна. Цудухьа йоах аз, мегаргболча цӀен лаха, кхера лаха. Вай дерригаш мегаргдолча цӀен да вай. Даьла везар, Даьла воккхалур да-кх. Шо дийладенна, шо хилча, дега паргӀатагӀа хеташ хургба шо, е берригаш шоана духьал болаш хӀама дац шо. Веза хинна волча Дала бусалба наьха тахтара кӀал долаш, дӀадахьа низ лолба шоана, тхона, Дала маьрша шох даш шо тхо. Шох ца даш хӀама дац. Веза хинна волча Дала тхона маьрша леладолда шо. Дала дукха доахадолда шо. Баркал. Дала моаршал лолда могаш-мел воацаш шо. Даьла раьза хилва. Бехк ца боахаш хургда шо. ХӀама дац. Со Палан-Юртара Даурбеков Муса ва, общественный совет. Асет, цхьа из йитай вай. Материальная сторона яхаш цхьа хӀама йий. Из дукха чӀоагӀа саг вахаре, дукха йоккха роль играть деш хӀама я из материальная сторона. Цу кхалчарна, маӀачарна, укхаза багӀаш болча маӀача наха тхо арахьа деша а даьхад, белхаш а леладаьд оаха. Цхьацца рузкъан аьттув цига чура, аьттув дикагӀа хулар. ХӀанз кегийча наха балхаш, рузкъан аьттув бац тхьовра мо, бахара бахкар маьрша бац. Новостройка йолча цига иштта дӀа ара ма ваьллинге, шита сборни цӀеношка бахаш нах ба. Блока вӀашагӀъехка еррига, цу хӀамашта бахаш нах ба. ТӀаккха из эггара къахьа йолаш йола хӀама фу я аьлча, къилла аьнна йоах. Из оагӀув ювцаш, из хьоеш хилча бакъ хетар сона. Цу наха юкъера барт эгӀабер, масса долаш дола хӀама, из материальная сторона, она большую роль играет, гӀазкхий меттала аьлча, иштта. Нийсъяь къел дукхагӀча даькъе бехке я, амма бакъда, из къел бе-бе я аьнна хет сона. Цхьайола къел, валлахӀи, саг хӀама хьаде тӀера воацаш саг. ШоллагӀа йола оагӀув я, мел из хьажара кац йоаллаш, е хьабе болх боацаш. Шин тайпара екъаш йолаш я-кх из къел. АллахӀ хьайна хетар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массеран ди дика хийла. Со Дюркера ва, Псидахера, общежитие деятель ва со. Аз алар хӀу дар, аз тӀатовла. Эггара зударий бала бар дӀабахийтар, вай юкъа дуьззина дола хӀума хӀу ду, бехк ца беш хӀу ду, гӀалгӀай мотт сона дика ца хет, бийца. Вай зударий хьабала бу, нохчашка ду цхьацца юкъадаьккха хӀумаш дар, справкаш йоахаш ду, кечдеш ду, массо луьраш чакхбоагӀаш хьабала бу, цар ден духьал тоха хӀума ден. А вай цхьаццайолчар ден, ну, дӀайохийта маьре ден. Вай кийча бечай ду, зуда ехар яцар-те, лелар яцар-те, Ӏийр яцар-те, олий дӀа а бохийта, а вай бух со чукхаьча, вай тӀехьавола. Ала дезаш йола цу майра болчун, волча агӀора цар пайда боца къамаьлаш деш. Ар, вай юкъа элар-кх дер. Из къонах вай дицлучул, цхьа газ тӀа дицле гӀоле дар вай олий дар. Из нийса дац, зуда яха ювцаш ю. Массо нена дика йоӀ ю, массо маьр-нена дика йоӀ ю. Церан шоай мехкарий санна, уж лара беза, хьаболча дицаре. Уж ца лелаш, уж хир бац. Дала, шоай аьлар дукха, ах кхы а вар тера бай, хьо хир ма вац дезалхо аьлар. Ах вай дезалхо кхы а ва беза, да, уци уггар хьалха дакъа лаца вийча. Хьайна йола нус дена, маьр-нанас йоӀ хьайна ю, хьо цӀен тӀа дена, иштта, иштта да хьона, иштта низам да хьона, хӀара да хьона аьлар. Да аьлар, дӀакхийца ца йича, цу хӀур ма дац, цу цӀен тӀа хулийла деза. Да ала деза, дӀакха, даца, и кӀант сонта вер воацаш, хьера вер воацаш, чура вер воацаш, да ший воӀ ларве веза. Дезал бахийта хьажа беза хӀанз. Дала барт цхьа болба массеран кийчеран, кхы ала хӀума дац, из бехк беш хӀу ду. Баркал, Даьла раьза хилва. ТӀехьарча хана моттигаш нийсъеннай-кх вайна чӀоагӀа хоза доацаш дола хӀамаш да. Вай дезал гӀожалца кхебе бокъо йий хьогӀ вай, уж кегийгӀа болча хана денз етташ, чухбеш, малагӀа тайпара дезалхо хургва, иштта вай хьакхевича? ВӀашагӀкхетар беркате, пайдане хилда вай. Со Дорбекнаькъан Зина яхаш, общественное движение «Матери России» доакъашхо я со. ЦӀагӀара фусам яйха а хоза хила еза. Вай цӀагӀара фусам хоза хуле, вай дезал чугӀертаргба. ТӀаккха дас а ший настроенега хьежжа гӀар йича, нана а дас шийца гӀар яь хиларах, цу дезала духьал яьлча, из дезалхо дӀааравала, дӀакъайлавала безам болаш хул из. ДӀаараваьлча, цунна дукха хӀама хьакорадоагӀа. Харцахьа дар корадоагӀа. Ший мо араваьнна лелар хьакхет цох. Цудухьа вай дезал чууза беза вай. МаьркӀажа бутт къовбанчул тӀехьагӀа дезал цӀагӀа хила беза вай даьша, арада дийца зехьа яха дац. Цхьа из да, шоллагӀа, уж кхалнах дӀаахийтар, уж фусамаш йохар чӀоагӀа хьакхашта даьннад вай. МаӀа нах баьннаб хьакхашта, кхалнах баьннаб. Из нус хьачуеча, мара-да сов хьакхашта ба хӀанз. Да, чу хьахьокх уж интернета чу. Мара лелхаш, хьачудена, чу кхы Ӏодаккханза латташ долча нускала, из кхалсаг бар юхкаш, цун нус я из. Из нус цун хийра саг я, цун бехке саг я. Тахан хийра я из, кхоана-м цун дезалхо хьахургва цох. Ну, из хьачуяьннача дийнахьа денз, Ӏа цунга хьакхашло дӀахьекхача, из бер да, цун ший дӀахо иштта хила еза мотт. ТӀаккха таханара цӀай дӀадаьлча, кхоана хьох цу нусе хьо оттарах нус хургмачий цох, тахан Ӏа дӀахьекха карт кхоана а деза-кх цун. Цудухьа ший боагӀаш бола никъ мара-дас лелабе беза, мара-нанас лелабе беза, ший воӀ харцахьа вий, мара-нана а ха деза. Нагахьа санна цун во гӀулакхаш, хьал ирча гӀулакхаш бӀаргагуш хила еза из нана. Деррига са виӀий дар нийса да, хьо харц я яха деза. Цу кхалсага фу эш хьажа еза. Из больнице яха езий хьажа еза. Цунна тӀадувха барзкъа. Цхьабола нах ба вайна, из кхалсаг хьачуеча, цунна цхьа коч ца эцаш. ДаьцӀа шера яхача тоъаргья. Из даьцӀа цун да-нана да уж, цаӀ уж мамаш хул уж. Из хьайоалаяь яле, цун да-нана Ӏайха лоархӀаргдеций, цун нах Ӏа лоархӀаргбеций, царех хьайна дош ца хетий, мо йоалаяьй Ӏа из наьха кхалсаг хьачу. Из гаргалонаш лорае езаш да. Даьла раьза хилва шоана массанена. Баркал. Даьла раьза хилва. Хьанийсденнад, масала, вайна юкъе цхьа ийрча хӀама. Из воашаш хьанийс ца деш, из воагӀадар, хоза доацаш дола хӀама цу сахьте, цу интернета чу дӀачукхессе, деррига дунен акха доаккх вай из. Тоаде вай доахке, вай дог лазаш дале, хьахеташ из, цу юрта, тайпан нах орцагӀбаьха, дийша нах орцагӀбаьха, е шоаш орцагӀбаьнна хӀама де деза. Амма бакъда из мугӀа воагӀа бола хоам цунга хьежача мо гӀаддахе сахьат далехьа, деррига дунен дӀакхайкадеш латт вай. Таханарча дийнахьа берригаш гӀалгӀай, гӀалгӀай сурт ца битта вай дӀахьогойтар. Иштта къиза духьа гӀалгӀай къам аьнна хетаргдолаш сурт да-кх вай леладеш дар. Со хьакхашта даьннад вай цу интернета тӀа цхьан хӀамаца. Шоашта хетар ала. Вай цу, из во хӀама вай дӀахьокхаш дола хӀама чӀоагӀа, со раьза вац, дуккха нах раьза бац цунна. Цул мох хӀама хургдац, хӀана аьлча цо хьокхар из цхьа саг вац, из цхьа кхалсаг яц. Деррига къаман во хӀама тӀадоагӀаш хӀама да из, из бахьанце, из мо долаш дола хӀамаш вайл дӀа-хьа аьле аьнна. Гаргара нах дехьара бараш, хьасехьара бараш, хьаорцагӀбаьнна, дӀакъоасташ дика хургдар аьнна хет сона массахана. Баркал, Даьла раьза хилва. Лида я со, Долакха-Юртара садикера болх беш. Дера, сога хаьттача, да-нана бусалба ди лелабеш болаш, Даьлах кхераш болаш, ламаз-марха долаш, хьалкхебой дезал, сона хет, лертах болаш санна, латар, тохар яхар-м сона хац, хила йиш йолаш мичад. КӀезига-дукха бера зе дергдоацаш, човхам эшаш ма бий. Беза, даьгара хила ма безий из човхам. ХӀанз човхам ма бувций вай, сона хьахетарах, аз кхетача бе, шиш хила беза ца хет сона цу дезала юкъе. Шиш болаш, терко е еза шоай дезал леладечох. Нагахьа санна цу чоалхане вай яхача тайпара хьалдолча дезала юкъера бер школе, институте, университете хьадеча, цу хьехархоша из зувш, царца болх бе хьана, масала, тхо психологаш да яхараш, болх бе, дӀа, декхар леладу тхо. ТӀаккха из болх, принципе, оал цох эрсий Ӏаьдалах, не навреди яхаш принцип. Из болх цхьа вай гӀалгӀай ментальностега хьежжа бе безаш ма бий из, на европейский манер из болх бе тхона, сона цхьа нийса доацаш санна хет вайнаха гӀалгӀашта юкъе. Иштта цхьа дуккха хӀамаш шийна тӀехьа цхьа цепочка зехьа йоагӀа цу меттача хӀаман. Цу цхьан дезалга кхоачаш дац из, хьехархошка кхоач из, психологашка кхоач из, социальный педагогашка кхоач из, лоалахошка кхоач из, къаманга кхоач из, юртага кхоач из, цудухьа массане цхьа дезал хинна, цхьа нах хинна, цхьа къам хинна дӀаэтта, вай хьабой Дала аьннадале, вай гӀулакх тоалургда, вай дезал эздий хургба Дала мукъалехь. Дала аьннадале. Вай дай-ноаной беркате хургба, вай дезалаш чӀоагӀа хургба. Вай массане юкъара хӀама да из. Са ала безам бар къаьстта хӀанз дагадеха долча керда фусама, керда нуса, керда мара бераш хьахинначул тӀехьагӀа. Царна нагахьа санна къаьстта дагадеха дале, любой школе дӀадахе, любой садике дӀадахе, хургда шоана уж бераш, да-нана къаьстта. Цу берашта шо бӀарахьоже, шун къаьстта чам дӀабаргба шоана. Из аз шуга дӀаяхар. Дукха яц аз школе болх бу. Ну, цу 6-7 шера сона бӀарга мел дайна бер доккха хӀама да. Цу школе болх бе йолаелча, из миссел вай да-нана къаьстта бераш долга сона ха а хацар. Харц даьнна бер хилча, эггара хьалха аз хоаттар да-нана къаьстта бийцаргда. Шоай теша теш, но къаьстта хул-кх уж. Ӏо кӀаьнк лазаваь, Ӏо йиӀиг лазаяь, Ӏо воккхагӀчунга зӀок детта бер мала да, цӀагӀа положени мишта я аьнна хаьттача тӀехьа, да-нана къаьстта ба. Дас нанна дӀалуц, нанас даьга дӀалуц яхаш. Из даи нанеи нийсса хьабоагӀаш ма бий уж, Ӏа аьннача санна, даи нанеи цхьатарра беза бера. Хьона дукха мала веза, папа еза, мама еза яхаш, зӀамига болча хана денз царна вай ловза-ловзаш ма леладой уж бераш, но хӀаьта цхьатарра беза царна уж. Из ала безам бар са. Даьла раьза хилва, хоза къамаьл дар оаш тахан. Паччахьалкхен университета студенташ ба уж, царна фу хет хьожа керса? Со ГӀалгӀай паччахьалкхен университете филологически факультета цхьоалагӀча курса студентка я. Юкъерча училка Тошнаькъан Аслана Хьава. Тахан укх чу дийца къамаьл чӀоагӀа хоза хийтар сона, чӀоагӀа пайда хьаэца къамаьл дар укх чу дийцар. Массанена Даьла раьза хилва шоана. Къаьстта цу дезалах лаьца дар аз. Тахан дукха семьяш я-кх вайна къаьстта, оаш ма аллара. ТӀаккха бер цу хӀаман тӀа гӀолла дани харц доал. ДукхагӀа йолча хана бер цӀагӀа чудоагӀаш хилча, ший да-нана, ший йижарий, царга безам хургболаш, цӀагӀарчар, да-нанас а, дас а царна хоза йоахал хьахьокха еза. Тахан, оаш ма аллара, дукха ситуацеш, дукха случаеш я-кх вайна. Иштта къаьст-къаьстта бер ший цӀагӀа чудаха безам боацаш, цу тӀа гӀолла дани бер харц доал. ТӀаккха из школе багӀаш харцача хӀаман тӀа гӀолла дани дӀатӀабоалаш. Цудухьа дика массанега дехар дар са, дукхагӀа шоай дезала хьехам беш, тӀалаттабеш дикагӀа хет сона. Даьла раьза хилва шоана. БӀарг къинал дукха хила деза аьнна хет тхона. Тахан вай укх чу дийца дош чӀоагӀа чоалхане дар, вайна массанена Ӏоткъаш да, хӀаране ший-шийна хетар оалаш, вай дагадоалар хилар аьнна хет сона. Иштта цхьанне шинне ийца, вай дийца къамаьлах пайда баргба аьнна хет тӀехьа тӀайоагӀача хана. Шоана массанена укхаза хьадахкара, дакъа лацара Даьла раьза хилва шоана. Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀехьа. Хьамсара мехкахой, аз цу тӀехьа ерзаю тхоай программа. Шоана баркал ладувгӀарах. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.